Dwi yma efo Mr Bryn Terfel. Mewn, dwi'n bod beth chi'n disgrifio efo tŵr fan di hwn, doch? Ie, rhyw fath o garafan de, sy'n dod i'r gwyliau yma. Maen nhw'n eitha cyfforddus, a dweud y gwir. Ac maen nhw'n llochi chdi o'r glaw os di'n bwrw. Mae hynny'n hollol bwysig, yn dydi? Ynddi tad, ond da ni'n wedi cael nos yn y law eto na ddo. Yn eitha sych yma. Oeddech chi'n poeni am y tywydd o gwbl? Oedden wrth gwrs, mae'n rhywbeth o bointod bob blwyddyn. Ond da ni wedi bod yn eitha ffodus fel Gwyl. Yn edrych blwyddyn yma ar ôl y tywydd da ni wedi cael mis Awst. Sut ydych chi'n meddwl mae'r Gwyl wedi mynd hyd yn hyn, ta? Wel, yn eitha, gathon ni noson dda ofnadwy efo boeson, noson operatig anhygoel o'r cantorion oedd gyda ni. A wedyn gath John Barrowman gymeryd y llwyfan efo'i artistiaid. A wedyn tan y ddraig wrth gwrs yn rhoi pen ar y mwdl unwaith eto. Pa artistiad heno ydych chi'n mwynhau wrando nhw? Be fyddwch chi'n wrando ar y chwaraewr CD yn y car, er enghraifft? Nes i fwynhau Daniel Lloyd a Mr Pink yn eithriadol, o'n i'n meddwl bod yn anhygoel. Yn artist a gerddoriaeth ganddo fod ydi, yn ei ddwylo efo'r gitar ac yn ei lais hefyd. A caneuon arbennig. Newydd wrando ar Geraint Lyfgrin ac ynta wrth gwrs yn dod â'r nostalgia nôl, a dyna beth di tan y ddraig. Cerys Matthews drws nesaf ni fan ar fi'n mynd ar y llwyfan. A wedyn Maffia yn cloi yn oson. Maen nhw gyd ar y iPod i. Dyna di gwaith yr hyn declyn bach yna. Sgennach chi unrhyw syniad ar hyn o bryd pa fath o artistiaid ydych chi'n gael blwyddyn nesaf? Dim syniad ar hyn o bryd. Mwyn thebyg byddwn ni'n cyfarfod mewn rhyw fis i ddechrau trafod artistiaid a syniadau tuag at yr Gwyl. Be fyddech chi'n chwilio am pan fyddech chi'n chwilio am yr artist yma? Be di gofynion y swydd fel petai? Wel, enwa sy'n denu pobl i archebu tocynnau, brynu tocynnau ar y noson. Swn ni'n cael carte blanche, wrth gwrs, swn ni'n deud Tom Jones, Elton John, Pink Floyd. Ond mae rhaid i ni fod yn wyliadwrus, wrth gwrs, efo'r artistiaid da ni'n ei gael. Da ni wedi gwneud yn eitha, beth ti'n feddwl am y 9 mlynedd da ni wedi bod. Mae wedi tyfu o'n erth i'n erth, yn dweud? A mae'r degawd, wrth gwrs, yn rhywbeth arbennig gan i weld. Da chi wedi cael haf prysur? Eitha prysur, dim opera, ond canu cyngherdda bob hyn a hyn. Mewn llefydd dwi wedi lewis fel St Petersburg, Las Palmas, yn Gran Canaria, taith yn America. Dwi'n mynd am Montreal dydd Iau. Dwi'n gwneud cyngerdd preifat o fanna. Wedyn da ni'n gwneud noson ôl ar proms diwedd y mis. Dwi'n mynd hwnnw yn gyngerdd enfawr. Pa mor anodd ydi o i wneud beth ydych chi'n wneud o ran... Ydych chi'n blino? Diolch cymryd i cynnall ar hwnna chi? Yndi, wrth gwrs, mae'n waith blinedig ar amser. Ond yn waith mae rhywun yn cael mwyniant pyr allan o'n fo. Yn enedig pan yn gweithio ar i'w wyl fel hyn, yn enedig pan mae'n dod i'r cyngerdd ola ac yn rhoi y diwedd ar yr wyl. Bod pobl wedi mwynhau, a dyna ydi brif nod yr wyl. Ac ar ôl hyn i gyd oedd chi am fynd am ryw wyliau bach chi ymlacio neu beth felly? Na, yn anffodus ddim, ond tuag at mis Tachwedd a mis Rhagfyr gan i amser efo plant gartra dros y Nadolig. O, diolch yn fawr i chi am roed amser i ni sgwrsio chi. Croeso tad. Diolch i chi hefyd am eich gwaith arbennig tuag at yr Gwyl.